Terus tuh anaknya mana? Tuh anaknya mana? Anaknya berapa? 4. Siapa? 4. Anakku nyusul aja nih. Tak ada apa-apa. Yuhu. Anakku banyak nyusul. Anak 4. Anak yang kelima kemana ya? Kan aku sudah melahirkan anak 5, tapi yang kelima nggak ada. Sayang, anaknya hilang 1 ya. Iya. Besok aku bantu jadiin. Iya. Sedih ya kamu? Iya. Dengan tidur saja ya. Oi. Aku foto ya. Hai guys. Hai guys, bertemu lagi dengan Siva and Diva. Kali ini Diva tidur. Nah, aku tuh punya kucing bayi dan induknya. Yuk kita kesana guys. Let's target. Ini dia kucingnya. Ini kan induknya sayang sama anaknya, disusuin. Duh, disusuin. Kalau dia nangis langsung disusuin. Anaknya ada 4, aslinya ada 5. Anaknya ada 4, tapi aslinya ada 5. Yang anak kelima nggak tahu kemana, jadi anaknya tinggal 4. 4. Terus kamu sedih ya anakmu hilang? Iya. 4. Kasihan kamu. Iya, aku nyariin anakku juga kan yang kelima. Besok akan aku bantu jadiin. Iya deh. Hei, meluk. Woi, kamu meluk siapa, woi? Woi. Ini kucingnya kasihan ya, anaknya hilang 1, soalnya sini anaknya ada 5. Dia ya bisa bahasa manusia, tapi gak jarang-jarang sih. Kalau di video dia gak mau ngomong apa itu manusia, soalnya mau dia masuk video. Tapi jadi dia ngomong sebentar sama aku, ya kan? Iya.
Hanya aku dimiliki kamu. Ku adalah sahabat sejati yang selalu untuk. Yang ku rasakan ini hanya untukmu. Guys, jangan lupa subscribe, komen, and like. Kalau kalian nemu anak kucing di rumah kalian atau di sekitar kalian, pas peta umpat, bawa ke rumahku ya. Rumahku FD5 Malang. Dadah. Bye. Meet you. Bye bye. Jangan lupa subscribe, comment, and like. Bye bye. Au, panas. Tuh lagi dicas. Bye bye. Enggak lama-lama ya, kasihan kucingnya. Anak kucingnya mau diperiksa ke puskesmas. Bye bye.